Motor nyungkling, waduh. Motor nyungkling. Tiang ngerti. Tapi ngerti. Irago nak itu ada. Banjar kéné. Apa? Pasekan. Yé, Ridho Rhoma. Pasti ngasih. Ngabuané hadir pembakaran mayat. Angkala ngabén adalah pembakaran mayat. Wih, pembakaran mayat tuh ngujang di semua jumah jadi pohon tunjel tuh. Ih, karena iya, kéngké kalah kita tuh. Ale, ale. Wah, wah iya. Tangan untuk penabuh dulu. Bo, kenyal, bo. Eh, itu kéto amat teka panciné, Yan. Tapi luar biasa, Munggu mula sing dén kalah, tuh. Suksma niki. Ih, Haji. Siapa yang mengiring kau ke sini? Tapi kata kena dong. Wéh, luar biasa. Calonarang spektakuler misi ngulungang montor di got. Iraga nak beli tuni mau berpikir nyén ngelah montoré kok néngél né. Kondén mau pegat munyiné, "Ah, jero panitia, indayang nika montoré penuh san parkir nika ada néngél sih." Ah, ada napi minjem pindahang kondén mindahang badung ulungan. Mula pementasan ulung niki. Tapi ngiring sareng-sareng tetep iraga ngrastiti bakti walaupun situasi sudah aman, cerenang orang Covid sing, tapi sing ke depan. Tapi iraga dini di Munggu sing taén lepas ané madan tradisi, sing taén lepas ané madan budaya, tidak pernah lekang yang namanya sebuah kreativitas. Ida Betara medal wau, celuluk gén parade. Ada celuluk melaib, berarti melaib anak kerauhan bak sajan. Sing ngiluné nak kaget, Pak. Aku takut. Tapi yén di Bali sing misi kerauhan, sing tenget. Karena tengeté pasti hilang. Tapi yén sing ada cerita kerauhan tiba-tiba, terus stres. Rumahnya ada gitu ngunggahang canang. Wah, wah, kéngkén mé tabuhan. Tapi yén boya raga ritual di Bali misi, pang misi kerauhan, pang misi ketedunan, pang misi Ida Betara Napak Pertiwi, bagian daripada taksu Bali harus tetap kita pertahankan. Gumi Munggu, gumi luar biasa, asal bo Calonarang di bo dalem sisa, bo jeg parkir joh. Di Sigelki parkir. Di Alfamart parkir. Ini bak, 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 bak sajan, sida masih ngelagai, wéh. Lah, aku berpikir, bak sajan kéné adanya ekspresi dan apresiasi semeton umat Hindu Bali untuk tetap eksis dan bakti ring linggih Ida Betara. Kéwanten pinunas titiang yén dados, sapasira ja semeton titiang sareng sami yén jaga nonton Calonarang ngiring sareng-sareng napak pertiwi Ida Betara, sedereng nonton sareng-sareng nunas ica lan muspa pang sing ka pura iraga hanya untuk sebuah tontonan, tetapi untuk sama-sama dituntun oleh Ida Betara. Engké élingang to. Pang sing ka pura ngaba kresek kan, wangén dupa lah aba. Yén sing nyidang ngaba dupa timpalé orang ngaba raga ngidih lah. Yang paling aluh to. Yang paling aluh to. Yang ngaba kan, aba dupa ya? Aba. Disik. Bek wangén dék, aba. Disik. Aba bunga yang aba. Disik. Rauh Ida Betara. Sing ujangan main milu sik gitu. Ané raga kadang-kadang milu-milu kan, tapi raga pang seken iki. Pang seken kéngkén, pang sing iraga hanya sebuah ekspresi saja, tetapi tanpa ada emosional. Né tiang ngelah nyama pang ada aja mekengan né, ya liu, dia udah ngencang, kalau nenek kak tompel kak pesu dulu, jangan kak. Pinjam punya pesunya, mari dia ngencang, ya, tahan lu, pengen kejap, nak kenang kan, cek, ada sih rumah sakit, ngoyong. Ayo, ayo, satu lantang saja nih, bin jam setengah 4 baru suud nih. Ya kaget kena ngenceh, titip ngenceh timpalé, Bang. Abo jep, abo jep, gitu. Tinggal ngecorang gitu. Pel, pel, mangku gedé. Mangku gedé disingkat kudé. Mangku nyoman disingkat kuman. Nah, mangku putu nih, kutu dah dia nih. Pel, ada, Bang. Nggih, mapurwa, mapurwa mangkin. Sané polih ngiring lurus, sajang di ajeng mamargi. Bengong nak jené. Nepukin bungut jené. Oh, nian yang ngiring si Sugra. Cing, cing kena, cing kena. Madak ci kéto. Pitu Betara ring ajeng, pang i Tompel. Binyet antungang. Cang kerauhan sing ada. Iya, malu koné pragat gending ci. Ih. Nah, mara nendunang uling di luur kan. Jani bonék betén ngigel koné pragat. Eh, kadé ci sesuwun, Cang. Bojog ireng iki. Iki cang mulang. Jén bojog. Yé, séngér. Ah, di mana gamelan ci? Usan ngene dunang wé. Tuh. Né di jegog. Bapak Jokowi. Yang bisa jawab dapat sepeda. Sing ngoyong mulu keces-keces mulu motor. Jeneng cang orang ci bocok, jeneng ci bagus ci lah nih. Ketinggal ci tukang kenang ci, dia juga lebrang gitu. Dia undol mesti lapek, ya kan? Bapak Jokowi. Eh, jadi pengeces mana? Mau keces, yang keces. Lagi keces. Yang keces. Keces awak berag, yes, ngisi dong. Sombong, boy. Tapi luar biasa. Setiap ngigel dini di Munggu selalu berubah dekorasi, berubah pidan tarang kampil jadi pemuji amalan. Oh, pidan, pidan tarang né kéné jadi berubah gamel memperada konyang, tuh sing mesti perada mesti. Biasane montor parkir jalan di telabah parkir. Dijo sekali montor nyungklik dini ada pengumuman. Sané madué montor sampun diselamatkan. Montor nyungklik, waduh. Montor nyungklik. Dia ngerti. Tapi, nah, ngerti. Iraga nak kéto ada. Nah, mulai kayak keadaan gitu. Terus aku, oke. Ini bener. Ih, sira ora kan? Aku tuh, ku gedé. Oh. Macem-macem sih. Ya, kan, SKSD. Mungkin, oh. Sok kenal, sok dekat. Makanya ci sok kenal kan, jak gumi Munggu, cak. Yi, gumi Munggu, nyin orang ci sing sok kenal. Pak Kuda ci mengigel dini, ci harus berterima kasih kepada masyarakat Munggu untuk ci bisa tampil tiap ané madan odalan ada Calonarang, ci selalu tampil dini. Kéto hebat Désa Munggu pada wajib. Yé. Munggu, nyén sing nawang gumi Munggu, tawang jadi kata Munggu. Munggu. Munggu, Munggu. Artinya? Munggu itu artinya dari kata dasar amungu. Amungu itu artinya persamaannya alunguh. Alunguh itu artinya ditempati, diduduki, di ané madan, di anu, kéto, gitu. Bin ngumpul. Nya ajak gigin sih. Cara mencelep ke kelabang. Saya celep-celep kelabang. Iya. Cara ngalih montor cunan. Mangkal ini tempat yang ditinggalkan. Ya ditinggalkan, ditingali. Ditempati. Ditempati, angkala adané amungu. Amungu. Amungu itu artinya ditempati, mangkal dini ini adalah pidana, adané alas Braban pada wanci. Oh, alas Braban, oh. Oh, mirip. Maka dini alas Braban, angkala dini hebat, orang-orang oyong ini luar biasa. Nyén sing nawang gumi Munggu. Iya, dini objek wisata banyak. Ada kesenian, kebudayaan, ada demenan mekotean, ada demenan pantai Munggu. Maka luar biasa. Ada busuk ngigel. Itu ada busuk ngigel. Janur. Busuk. Bunga. Ada bas meseduh ngigel. Apa? Bija. Pakai gel, keto ya. Dia ketuan nabe ini sedini macam-macam nih. Nyén sing nawang gumi Munggu, tawang ci gumi Munggu. Banjar-banjar ini terdiri dari 12 apa 13, oh? Hah? 12 banjar ini, maka Wah, 12. Udah. Roras. Aduh, udah bojong. Maka dini ada 12 banjar, dini ada Banjar Angon Mamuh. Apa? Emeron. Pemaron. Emeron, bukan. Pemaron. Pemaron saja dan kelon. Kelon tuh, Bang. Pemaron kena-kena jaé. Oh. Maka dini gumi hebat, ada gumi demen manus. Apa? Pengayahan. Ketahuan. Oh, pengayahan aja, aja. Ah, ada gumi sing den blok. Apa? Pandean. Oh. Dini hebat, ci tawang ci banyak ci sing nawang ci gumi dini. Apa tawang ci? Ada. Apa? Gumi sing berubah. Apa? Pempatan. Ada sing berubah? Kayaknya di peteluan terus gitu. Jadi ada tuh gumi bisa ngereh ini. Apa? Celuluk. Celuk. Celuluk. Dini ada gumi ané banget di lalaban. Apa? Kobokan. Kerobokan. Kerobokan. Dini ada banjar kéné. Apa? Pasekan. Yé, Ridho Rhoma. Pasti ngasih adiknya yang mul itu ya. Mana ada kamu ngasih adikmu itu yang mul itu udah pernah berang itu. Yang EH itu ya. To adané Eka atau Eko. Eko enzim to. Ya. Hah? Hah, kita mau sangsot bunga. Kita pesaget ya di nyamuk gedé-gedé gini. Gumi ini hebat-hebat. Ya, hebat, makanya ci sing ngawéng ci. Semuanya ci tidak pernah belajar tentang Munggu. Awang, apa? Gumi pasekan. Apa, Ben? Pandean. Ben? Begitu, pempatan. Gumi ané saru. Apa? Ngambang. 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 Tadi ngambang. Ngambang. Gumi sing nyak gelem baru ngambang. Ya ampun, saru anjing. Ah, ngambang, oh. Ini ada gumi kéné. Apa? Sengguan. Sing cicing lah kosakata. Tegak! Timpal ngraos gumi ya cacak cicing. Bapak jalan, nyeliwat minjem. Silakan. Angkala kéto dini ada gumi kabupatén. Apa? Badung. Nah, kéto nah, alé, kadang-kadang cinsap deh. Tawang ci gumi apa ada ini? Gumi, apa ada wajibin? Gumi kéné. Cicing. Tapi bener gitu. Pemaron. Pasekan. Pasekan. Pempatan. Pempatan. Kobokan. Badung. Badung. Kembang. Pandean. Kebayan. Ah, Kebayan. Dini ada gumi pakai anak lu. Apa? Apa Kebayan? Ada gumi di Jawa Barat. Apa? Kumaha asuh damang? Kebayan téh ya. Ini juga tuh bunyi gitu. Iya, iya. Coba kena apa, nak? Kumaha asuh damang? Hah? Kebayan téh ya. Cici ngomong kita bercicer bojog jadi tebal. Coba ci ngomong, coba ci ngomong. Eh, coba aja, wé. Iya. Bicara betara yang gurun jangan itu. Makanya kéto gumi dini hebat di Munggu pang tawang ci, kesenian cara orang makotén dini dipertahankan. Madan kéto gumi Munggu Déwa Ratu luwih nih. Dini banjar jani empat banjar nih menyelenggarakan calonarang nih dini terus bergilir jani nih empat banjar. Ada banjar, oh, gedé, Pandian. Banjar Pasekan. Banjar Badung. Ah, cicing. Cara dongkang di Kliwon. Ya mau lihat, Ibu. Nak gua uluk-uluk, Ibu. Ini sidang patung di Sakan. Banjar, pura-pura. Banjar iya ora. Pura-pura ngisi HP, ah. Padahal HP bangké masih bisu. Sampai foto jenengnya unggah apa. Pandai aja lah paket bola. Jadi Banjar Pandean. Pandean, Pasekan. Robokan. Celuk. Hah? Celuk, celuk. Itu udah nyusul penilaian, nah, sekat, nih. Celuk, celuk. Celuk. Makan. Hah? Ada ngusul masih bubut kumis. Banjar Celuk. Banjar Celuk, mangkal dini nih empat banjar. Tiap banjar ngaé kreasi dengan berbagai macam cerita dini pang tawang ci. Ayo, jadi ceritanya, montor nyemplung. Cang marga dini, kadén siapa umum? Sané madué montor nyemplung. Apa tepuk cang jit montoré miring kéné. Kok nyén yang parkir dini gitu, kena maro orang ya pacar Pak, wénten montor miring niku. Oké, dia dengokin kan, injak dulu. Kenapa kan di tiang kena madué montor ulung. Di gumi sugih montor entung ini. Kan dia tidak cuma gumi sugih bencana tuh, Not. Kéto gumi sing ja bencana karena gumi sugih pang tawang ci. Nyén sing nawang gumi Munggu. Déwa Ratu sugih terdekorasi dengan ci. Cinglah dekorasi kéné, gancang ngigel umah ci, paling agak selepan ci gantung ci kéné. Ini tinggal diulas, coy. Kéné. Saya ngoyong malu. Ini ngerebek nih. Saya ngoyong. Ini sebenar fungsinya tongos mau balik gitu. Iya, ini adalah keluar masuknya daripada penonton. Oh, gitu. Men ci dini pesu dini sing. Moné luwih ulat-ulatan sing man ngalih gedang ané alaban. Yé, lemo sing nawang né nak sengaja, coy. Kenapa gedang né jadi ni nak mula sengaja? Hebat dekorasinya. Yé, hebat. Kayu gedé papungosan tuh. Coba gedé. Heh? Mun dek ling pidan tuh pojok. Iya, ratu kucit nénéné uyut bener. Eh, ci duda deh kayak kucit bersih. Kan. Dia liu jangan bemik. Hah? Liu jangan bemik. Cek, cek. Idup kedua ci. Sing. Maksud ci kayak? Nak mulu mé idup, onyo idup. Apa benar, Bang Ustaz? Kan kéné. Kéné sang sana. Eh, gila deh, nyén ci ngemang mik. Sing, sing ada, sing lagi aja, eh. Bener nyén ci ngemang. Apa, nyén ngemang, Cak? Sini dengar, udah cak takon ci. Wih, di tengahnya. Di sini udah awal kok. Ada di tengah lagi, Bang, ya. Mana ijo? Di sisi. Jangan di sisi. Nih. Mana di tengah ijo? Tuh. Bener nyén ci ngemang di tengah. Adi ini orang aja di sisi. Gitu ya? Busana gitu, Pak Ida. Mencelep, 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 Pak. Dini ngena. Ya? Mencelep, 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 mencelep. Dini ngena. Berarti di tengah. Ya, oh, iya nih, Dok. Matiang besik tuh, onyang hidupang. Asal onyo hidupang. Setrum lah, Wayan, ci. Sadu mik nyetrum. Nah, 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 nah. Nah, jang, besik. Nah, nah, nah. Betara jang, nah. Berarti gitu, jang, jadi, yo. Sudah. Uliang, mau. Nyén, Bang. Nyén, Bang, koperasi, ya. Hah? Koperasi, ya. Udah kena koperasi. Koperasi, Bang. Kunci nyén, Bang, orang gitu. Nyén, Bang. Nyén, Bang. Ah, ini. Oh, iya, gitu, nyén, Bang. Bang, koperasi. Si, nyén, Bang, ada apa koperasi? Kenapa? Bank itu simpan pinjam. Tadi simpan, Ki. Kanggo aja kena cang. Nah, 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 nah. Apa masalah, Ci? Ya, bagus, Pak. Ternyata ada yang mantan bisa. Awak kita maluin dekat itu. Ya, maluin, Kak. Tahu. Matiang, Pak. Pak, matiang, Pak. Itu, Pak, matiang, ya. Apa ada matiang di belakang ini? Eh. Mik itu konslet, itu anggone frekuensi ini benturan tuh matiang kedua. Nah, matiang. Ani lain anggo cuma. Lén nyemak, ci mula jelema sebel, ci mula. Matiang ci bojog. Ci mula wé matiang né. Hidup, hidup, ci lebih hak, ci. Udah. Maksud ya usah, usah. Frekuensiné benturan, tuh, tuh, tuh. Nyadar, nyadar. Benturan nyadar. Dah, buah kan nom lemuk gini. Sing ngerti-ngerti. Bu. Frekuensi itu maksudnya gelombang nih. Gelombang apa radio? Sinyal, sinyal. Gelombang radio apa sinyal tuh anggona? Tadi radio apa misi kinyal, cil melengah. Sinyal. Apa? Sinyal. Si dot patu nasib cikin montor ada mencemplung di kono. Oh. Ini, ini, jangan di. Oh, berarti ini luwung ya? Luwung, pilih nang apa mik, Nay? Oh, pilih, Cang. Lu ada, lu mati. Ya, gede dia. Kemarin mati, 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 gede, gede, mati. Patah, Cang, cara motor, lu nyungkling, lu. Oh, Cang, Cang, bisa ngomong gitu. Sing ada mik, lian, Bin. Hah? Hah? Video? Apa, apa? Tolong nih. Iya. Saya gitu, wadil lagi cungkling. Sombong, ini. Aja, ini. Iya. Di rumah tuh jadi mereka menimbang mereka boleh kacang hijau. Kacang hijau, mereka, mereka, mereka nih. Mereka, mereka kacang hijau, sebelah kanan wanita, sebelah kiri pria, di tengah waria. Oh, ini kan nyak hidup mikir tuh. Oh. Oh. Asal apa mik sini? Oh, ini di jenggot cangin neket tuh. Udah digantung kan itu? Tadi, Cin, udah coba. Coba. Nih. Ayo, Nak, kita ke puskesmas. Kok bungut sih, gauk kan? Dini jadi. Udah gede. Gede, bungut. Tiba manuale bungut dah nomor satu, deh. Ada yang jian. Sing walik, sing. Apa, Mi? Mungkin. Nah, kenyataannya gitu. Sing jang salah tampi. Ya, suka awak. Oh. Oh, itu apa? Matiang epek nih, matiang, Pak. Ada jenis epek. Ada. Oh, yan magending mara jenis epek. Ah, ada, Pak. Cek. Ah, nih mara ya. Matiang, da, da, jené epek. Nes, nu, né, nu, epek matiang. Bengkong. Ya, da jené epek, cek. Oh, ben jené epek. Cuma dia ada sound system gini, apa, apa, apa? Sound system. Sound system. Apa? Sound system. Biar sing nawang. Mesti nawang. Sound selam benane. Nah, sound system. Da jené epek, Pak. Yén jin Pak epek menggaung munyi cara di gua. Itu yén magending mara jené epek, karena epek to no. Ada. Jumah cang ada kéné, Pak, ben 2 hari ini stroke langsung. Jumah cang ada kéto, bin jangin epek, bin jangin matiang, bin jangin epek, magenep beliang jak keluargané. Oh, sugih yo. Sugih magenep beliang. Apa? Lembu, wadah. Jumah cang ada sih kéto. Engkén. Kéto bawa cara tatanan. Ah, engkén landan. Saya nggak apa aja ya kéto. Benar engkén beliang lembu. Si beliang apa aja ya kéto. Benar masalah nih kan? Nah, kalau ada masalah, bocah pang aja. Demenan ngomong. Engkén dah. Igal, boy. Ini mau genang tabuh, Ci. Hah? Genang tabuh. Tabuh apa? Tabuh rah apa tabuh? Tabuh arak berat. Dia ada gending. Gending apa? Gending Bali apa gending apa? Genang gamelan. Kan gamelan, Cak. Oh. Awak ki, penyaring lah, dong, cang, orang ki. Menjanji ki apa? Ya, nah, yo, ada takon, ada cang. Cang, cang, takon ki. Apa kayak Ces? Ces. Ces. Oh. Lén bebrak, selem, merkak. Hah? Yuk, gamal. Semar Punggung. Iya, yuk. Wis iso lupat, Ben. Wolupat, yo. Sawolupat. Munyiné di Munggu udah sawolupat. Dadah, Bang, dadah, Bang Iban, cai. Iya. Iya, iyo, iya, iyo. Monto ke kayaknya. Tiga, boy. Itu tiga, Le. Oh. Curang, ya. Apa? Tuh, apa di dalam, ya? Bang, dadah, Bang Sopir. Ngejek. Yang bakti. Montor ulung. Pindo Prabu ring Surat. Ring kramanira. Menawa kita Sang Bawi. Bawi. Iya, iya. Bojog né Bawi. Jeneng iya kucit tuh. Nah, nanti jeneng ci kucit, mau munyi bojog, jeneng cang bojog, mau munyi kucit. Wani kita ungsah asih tapan sira Sang Arjuna. Mimi. Jeneng Arjuna. Jeneng Arjuna nih. Apa cang dadi né? Cara juno né. Melinggih, melinggih, melinggih. Melinggih, melinggih. Melinggih, melinggih. Ratu Betara. Oke, gini, gini, budal, budal. Oke. Gini. Ampun, kesana sampun. Ya, ya. Betaén ci mencret jam 21 né. Tuh gitu, metakon. Inggih. Eh, Bang Kenang, beten berag. Ebeh sebentar bolong. Oh, tawang ada tuh. Apa? Komang Sainuddin ada. Ya, ada. Komang Sainuddin ada. Komang Sainuddin. Ajan. Oh, Aji Komang Sainuddin. Nyén pon, pon nyén pun. Eh, babi asap ada yang aja dulu. Ada yang sing guling cam-cam tang. Ajan iki cak uyut kan apa? Ya, uyut orang gini. Apa satu orang kan? Ih, ngortang gumi Munggu, melah gumi Munggu, eh. Engké lah. Wah. Ada yadnya di Munggu, jani nyidang empat banjar ngamongin biasanya dari 12 banjar tuh empat, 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 empat gitu berbagi tuh. Ya, orang dom, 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 bang, bang, dom, dom, dom. Bang, dulu 3 tahun sekali. Mana dom, man? Si, tawang cai si, yo, banjar takonin. Oh, kita berarti apa urusan sih? Eh, ya, jadi dini hebat. Oh, sing hebat, yadnya dini, yadnya di pulau. Sing hebat-hebat itu kan bagian daripada mengolah makan, ini ada, ada. Si kéngkén ngeling pidan si curang gini. Ada curang kan, Cica? Hebat. Hebat itu kan? Good. Oh, good itu? Good luck. Apa dah? Kurang cang lah, kayak pedang-pedang tuh. Enggak pada. Good luck, gitu. Oh, berarti yadnya luwung. Yadnya luwih. Ini kan yang pada ini persatuan masyarakat di Munggu luar biasa. Mepah-pah empat banjar, empat banjar, empat banjar menjadi satu kesatuan bahwa banjar 12 banjar inilah desa Munggu yang tercinta. Betul. Jadi celuk. Pandean. Pandean, Pasekan. Pasekan. Apa yang saya? Benci ngurine pelih-pelih nyana. Ini Badung ngurin ci. Apa benci? Pasekan. Pasekan, Pandean, Celuk. Apa benci? Ada, ini bareng nguluk-nguluk nih. Tapi ben, Pak. Kerobokan. Banjar Kerobokan, Banjar Pandean, Banjar Celuk, dan Banjar Pasekan. Pasekan tuh jadi gitu. Ampun, bosen gitu. Mas. Mentimang pun mulai kacang hijau, mungkin. Nih, nih, terus, terus, nih, nih. Kena halo anak alit. Wes saru, anu anak alit, kita saru iki. Iya, anu anak alit, ajinya di mana? Kita apa sih? Ci nyolek anak alit, medolean anak alit. Enggak. Oh, jeneng jelek. Yang jeneng sih melah ya. Aja dong. Lumayan lah. Gitu gumi. Guminya dini kepadan mayatnya. Nah, mayatnya ini luar biasa. Makanya Munggu dengan kesenian banyak sekali. Apa tuh? Liu ada kesenian. Cara orang itu pada mekotean tuh. Pasihnya ada. Ada pasih. Wisata alam ada. Betul. Religius ada. Betul. Makanya ini hebat nih. Pura Dewa Ratu luwih nih. Saja. Itu ada Pura Dalem Dewa Ratu luwih nih kene. Pura Dalem apa dah nih? Wisesa. Pura Wisesa. Adi, liung jalan dia. Oh, kanggo ini, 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 Dalem Wisesa ada, Dalem Sapu Jagat ada, ada. Mungkin sebenarnya ada. Ini liung. Dalem Sakenan ada. Dalem Sakenan. Liung ada Pura Dalem. Lumajang Dalem Sajan ada. Ada gitu. Dalem Sajan pura. Ada bisa liung, liung. Nah, masing-masing tugas pura. Maksudnya, kan? Bidan perkumpulan seluruhnya untuk mendapatkan sebuah pengampunan, pengakuan, dan kedikjayaan Wisesa. Dalem Wisesa. Oh, dini kedikjayaan. Iya, makanya dini itu nak sakti-sakti dini. Ada sakti-sakti? Montor memang bisa. Tahu ke orang, Ji? Nah, kita sing tahu dulu. Kenapa motor bisa ulung? Kan motor itu mau jongkrak, sing itu. Bener gitu? Orang mau jongkrak, kalau nggak situ, usap, ya. Nyeklek jongkrak nih. Kalau nggak situ, kan sing mau jongkrak motor. Sing ngolah lantas. Adanan sing ngomong. Beberek nih, adanan sing ngomong. Nah, né ngelah montor sing ruwet tadi, ci ruwet dia. Sing analisis sing gitu, gitu, Ci. Dia bisa analisis, ya, Bén. Bisa ada rekonstruksi ulang gitu, ya, Ci. Bagaimana jatuhnya motor ini nyungkling ini? Oh, pertama, ini motornya kan hidup. Setelah itu hidup kan ditegakkan oleh yang punya. Bén ditegakkan. Lalu dikendarai. Dikendarai di sana, dijongkrak lah. Kenapa bisa ulang? Ya, karena dia menceburkan diri ke kelakanya. Adanan sing ngomong, Ci. Ya, maksudnya? Apa sih tawang, Ci, nak mayadnya sing tawang, Ci, nak mayadnya puja-puja wali, ada piodalan, ada nangun jaji cerjani, apa sih tawang, Ci? Secingken ada. Ci, nama yadnya apa nih? Iya, yadnya karena madan. Yadnya dari di Pura Dalem Wisesa. Bener apa? Apa yadnya? Yadnya tiap tahun dah. Tiap tahun niki pungut ci ngomong. Pang ngéngkén misi odalan. Hah? Tadi cepok kayak pura kan plaspas genteng lagi prakat po. Tadi. Tunggu jam misi odalin. Karena masyarakat menginginkan gitu dah. Menginginkan gitu maksudnya? Masyarakat yang odal itu sih ngerti sih. Odal itu sama dengan pewuton. Hari lahir. Nih, ini. Ih, bembo, bembo. Satu, dua, tiga. Jret. Ah. Khusus kéto ke yang dua sih kita sih. Wih, wih. Yang bosen apa? Baju kan mau liwat ini. Mana selem? Oke, terus selem nak agak bukan. Padahal kenapa nak ada odal, odal, ada odal, odal, ada metu. Ini adalah hari kelahiran Ida Betara. Nah, ini dia. Saya lekar Betara nih. Ini dirayakan sebagai hari kelahiran, simbolnya bojog. Oh, di simbol bojog barong, mara jarang dah di bojog. Penjanji apa? Untuk pewodalan adalah hari memperingati kembali proses ritual yang dibangun ketika melaspas dan ngenteg linggih sebuah pura. Yén pidan di purnama, plaspas ngenteg linggih di purnama, genang puja wali, piodalan puja wali, melakukan sebuah puja ritual-ritual disebut dengan puja wali. Oh, berarti mulai ya. Iya. Puja. Oh, jak konser, jak grup band wali gitu kan bungut gitu. Nanti sih ngomong. Puja wali, puja, puja ada menyembah. Oh. Berarti jeung makanya konsep nak di Bali melakukan pemujaan dibuatlah balai pamujaan. Oh, pasang, oh, pasang, pasang raka belas. Itu sang mangku, sang sulinggih melakukan pemujaan terhadap Tuhannya. Tadi pasang belas aja maksudnya. Oh, anu ya, pura, anu, tempat pemujaan. Pemujanan tuh mau dapat belus, pemujaan. Pemujaan itu, eh? Oh. Itu nih pemujaan, penyembahan Ida Betara. Oh, gitu. Ada gitu. Nawang ci Betara. Oh, sombong, ci. Ci nawang ci Betara. Sombong, ci. Eh? Dia besok jadi lemo. Aja nih, eh. Ada senang idang nepo Betara, nyi orang ci paling sakti. Saja nih, ci. Sing idang. Tiga sekali ada ngidang nepo Betara. Sing ada ngidang nepo Betara. Tiga. Ci nepo apa sih? Sing ada. Dua dari mangku, jolas. Ada gitu. Ada di semua di mangku. Ci nepo Betara. Dan ci sombong lagi mau sing ada ngidang nepo Betara. Mungkin sakti sing idang. Ya ganti ci nepo sinar lagi ci pemental. Ci nepo Betara. Ini dia Betara tunggu medal. Tiga ada orang ye. Dunia ini barong tuh apa tuh? Ye barong itu nah adalah sebuah kebetaraan. Tepuk, Ci. Hah? Tadi kan tepuk Betara di Bali, karena Betara di Bali dipersonifikasi dalam bentuk personal god. Personal god. Diwujudkan Betara, wé. Oke, ya. Karena iraga sing jadi, sing mah kamu awang-awang, sing tawang karuan, diwujudkanlah, ada genang rangda, ada genang barong. Ada genang pelinggih. Rangda simbol kejahatan, barong simbol kebaikan. Kenapa? Yang orang. Itu biasa. Itu biasa. Oh, simbol kejahatan. Hah? Wih, jahat tuh kemudian di pura, jang. Di tebo nak tegul. Iya, cina sing paham. Di Bali dah ada wong di dedo ya. Ada jelek, ada melah, ada kanan, ada kiri. Betul. Angkal ini kanan, ada simbol kebaikan, kiri adalah simbol keburukan. Betul. Oh, kiri keburukan. Keburukan. Ada yang kiri orang keburukan. Di itu juga kiri nih, nih, goceng-goceng nih. Aja. Oh, mau bakti tuh, kemudian milu penekang sing nih kena penekang. Iya, karena ini. Ye, au. Ye, gitu. Loh, gitu, nah. Wih, wih, dia orang Jumajang dem sik, udah di mana? Oh, ulian dia buruk. Sing. Engken. Setruk di mana sih? Bungut itu lén perkara beda. Makanya Rwa Bhinneda sing dadi orang jelé melah. Kenapa? Rwa Bhinneda itu mengatakan dua hal yang berbeda memiliki tugas peran masing-masing. Laki, perempuan, kanan, kiri. Terus sing ada ngomong jelé melah. Oh, sing ngomong jelé melah. Ngomong jelé melah, ngomong yang jelé, kemudian ngomong jelé-jelé. Pang ada ané luung. Ini apa jelas, oh. Sema adalah tongos yang jelek. Jelek. Pura adalah tongos yang suci. Suci. Oh, tempat yang kotor sema. Bu, ya gitu Masupati Barong tuh ngudiang ke sema, ngudiang ke Masupati Rangda ke sema. Peken apa? Yé, karena Ci nama lenga mah, pantas ke sema, apa sepi, yang ke peken awak ci. Cek, renyang aja dia apa naon. Oh, dasar milih udah, oh. Ci apa lah sebenarnya di sétra ada tongos kotor. Sétra adalah tongos yang paling suci. Tadi orang ini suci. Di tongos nak merelina di jauh. Di jauh. Di sema mengembalikan semua unsur yang kotor menjadi unsur yang baik, maka itulah kereka kalau mali, maka nyidang ngaé pengabénan di sema. Bah, sebeng sok nawang, gitu. Sok nawang agama, gitu. Menang ngabén ke di sema, eh? Iya, ngabén lah di sema, eh. Kemudian ada ngabén di sema. Karena dari kata ngabén, ngabén menyatakan bahasa ngabuan, ngabuannya artinya pembakaran mayat. Nah, kalau ngabén adalah pembakaran mayat. Wih, pembakaran mayat tuh ngujang di sema, cuma jadi pohon tunjel tuh. Iya, karena iya, kayaknya kalah kita tuh. Kenapa? Sing cuma aja biasa masih membakar. Bakar apa? Bangké. Mayat tuh. Sing, bangké siap tuh di pohonnya kan. Sing mayat adané. Ih, boleh udah. Pindah mayat deh. Yén mayat tuh bagian daripada manusia disebut dengan mayat. Mayat. Yén jelema ngelah adan, madan ya layon. Sing mesti sari. Kecuali ngayah baru mesti sari. Sing gitu, ngelah adan, layon. Yén beburon bangké adané, makanya apa madan bebangkang. Oh, gitu pantas ada gitu. Apanya? Asing-asing ke, bangké, bangké, kir, gitu, gitu. Lagu beduan, lagu daerah tuh. Ada. Makanya kayak di orang gitu. Itu makanya nang ngabén di Bali itu sudah hanya membakar mayat beberapa karena proses daripada ngabén adalah ritual pembakaran jenazah oleh orang Bali yang dilakukan melalui proses ritual dan melalui proses empat hal. Ah, hebat. Empat hal apa, empat hal? Besik upakara. Upakara. Harus ada upakara. Nomor dua. Upadésa. Nomor telu. Harus ada sikut, sétra, cén sétra, cén pempatan, cén payadnyan. Nomor telu apa? Nomor telu ada madan uparengga. Uparengga, eh? Ada sarana untuk mengantarkan proses ritual. Nomor empat. Ada madan upadana yén sing. Tawang, cari. Apa? Nek upadana ada apa? Dokter kandungan. Dokter kadék upadana ada ada bojog sih. Makanya empat dasarnya. Empat. Oh, yén né orang ci pat, yén raga anu ngabén. Yén berarti yén kéné penjelasan sok nawang ci tentang né madan yadnya. Sajan. Cang pada kawan ci kemudian ada ngabén ngai madan damar kurung. Udah ada damar kurung. Harus misi damar kurung. Kemudian ada damar kurung. Iya, karena simbol pasti kepetengan mau ke swarga. Tadi kita nih. Coba simbol damar kurung ya. Itu gedé. Kenapa adanya damar kurung? Kenapa ada damar kurung? Karena di tengah ini misi damar. Angkala adane damar kurung, tegarang siap, yén siap kurung. Apa tawang, Ci? Oh, gitu. Mirip. Kemudian nanti maling roras mesti ngedon pingin. Karena pingin ané madan kayu kalpawriksa simbol ané madan ngantar pejalan atma ke swarga. Tadi gitu? Di ketika dibakar mayat itu sehingga abu-abu pembakaran melekat pada daun pingin. Oh, iya, iya. Karena kerauh, Ci. Deh, Ci. Sekan, Ci, kerauh. Pas ruwet. Kenapa nak nganget don bingin? Kenapa? Karena don binginnya tegeh. Angkala nget tuh. Yén enet ngempok. Oh gitu. Mirip. Apa anggon nganget don bingin? Juan. Le. Kenapa? Juan jarit, yén juan kan ngotek ada. Kenapa nganget don bingin tuh metetang bentika? Nah, kenapa? Yén spring bed yang ngubah mal. Ada nanti sih ngomong. Oh, yén plé, cicang, pecah ngomong plé, bicara cia. Makanya gitu, yadnya gelar. Lah, pantas lagu jadi ada di jauh. Ada medang, medang kemulan. Medang kemulan, yadnya beliau saja.